Kleren het een veel groter doel als om ons net te bedekken. Kleren vormen ons gedagtes en identiteiten op manieren waarvan die meeste mensen dalk niet eerst bewust is nie. Die effect van beklede cognitie ontstaan wanneer kleren wat relevant is tot bevoegdheid, soos jasse of pakke, die draerse vlak van aandag en taakvolharding direct verbeter. Wanneer ons kleren met symbolische betekenis dra, begin ons die gepaardgaande gedrag aanneem. Hierdie sielkundige funksie bou fokus, selfversekerdheid en professionaliteit. Daarbenewens kan mense angst ervaar wanneer kleredragkodes baie streng is en vereis dat mense op maniere aanbied wat onauthentiek of eksklusief voel vir hul ware wese en oortuigings. Dit is echter ook belangrijk voor mensen om aan te pas bij die vereistes vir sekere geleenthede wat verband hou met kleredragkodes. Die bou van een gevoel van zelfvertrouwen, ongeacht wat die individu dra, is een teken van kracht en een vertoon van die buigzame toestanden van mode. Kleren beïnvloed nie net hoe ander ons waarneem nie, maar ook hoe ons voel, hoe ons werk, hoe ons leer en concentreer, of die mate waarin ons denk en norme oortree. Mode kan een medepligtige wees in die gedeelde doelwit om na ons beste self te streef. Mode is meer as kleren, dis 'n denkwijze. Van kleurpsychologie en liggaamsoortkennis tot persoonlijke stijl en ingesloten cognitie, beïnvloed kleren hoe mensen voel, optree en interactie het. Persoonlijke dimensies openbaar groter waarhede, dat wat ons dra beide een projectie en een weerspeling van die is. Mode functioneer als een krachtige vorm van nie-verbale communicatie en zelfuitdrukking, wat individue toelaat om zelfvertrouwen te projecteren en hul identiteit te bevestig. Klerenkeuses weerspeel een persoonse waardes, persoonlijkheid en selfs emotionele toestand, wat vorm hoe ander hulle waarneem en hoe hulle hulself waarneem. Dit biedt mensen die middelen om hul identiteit te bevestig en selfrespect te kweek. Mode laat mensen ook toe om door die selfrespect van een door die sterk positie in hul optrede in die wereld te dra. Kleren, in hierdie lig, is een taal wat waard is, wij en bedoelings uitspreek voordat ons zelf ons monde oopmaak. Wanneer ons kleren dra wat bij ons gevoel pas, kan ons een toename in ons echtheid en een afname in sociale angst ervaar. Wanneer mensen leer om aan te trek op een manier wat bij hul liggaamsoort en persoonlijke stijl pas, voel individue typisch meer zelfverzekerd en gemakkelijk in sociale omgevings.